rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Marcor 28 tarík, 2026. Dua gorí de Rohingya bái beradar ókkol, bout dóco uriya, ze ziyánor mazé asé, híyanor mazé Allah bekkúnore hefazotor mazé rakók, híyanot tákiyaré Arkanor zobinolla Allah ziyán añáráre diyé, ziyán añárar híyanolla saccái, eklasor sáte, gairotor sáte, imanor jazbar sáte Arkanor zobinolla ham goríbolla, báfa sinta goríbolla, mehénnot goríbolla Allah bekkúnore toufik douk. Macállah, ekka hom mati de hísabe, hédin matilé behétor no, halot loiyaré, híyan buziyaré no matir baade yó kessú hotá hoó foredde. Allah bout bosór baade, bout bosór baade eriya, bekkúne hoi fare, guraiyó hoi fare, buraiyó hoi fare. Arkanor zobinor mazé Rohingyar fuain dres fiñiyaré, armi boni, Arkanor zobinor mazé lari doriyaré. Añára dec bidecor mazé tákile yó bidiyór maiddome dekí de, ze tará gorónor mazé asé, hítara bastob dekér. Iín bicí bicí Allar cúkuriya gora foré de hotá. Ze honó halotor mazé, Arkanor zobinor mazé, goromor mazé, thándar mazé, cántir mazé, ocántir mazé, ze honó halotor mazé Arkanor zobin sibi doriyaré táikke de ziín Arkan Rohingya Salvation Army, ziín Rohingyar fuain asé, Allaye hítararé hefazot gorouk. Allaye hítarar mehénnot loiyaré Rohingya koumor kamiyabi aní douk, yián dua gorír. Yar baade hotá hoitó saidde kamiyabi hoóde híyan, asasi hoóde siz ziyán asé, híyan loiya zodi no lor hén hoóde óile, ehón ziín Arkanor zobinor mazé Rohingya fuain, Arkan Rohingya Salvation Army asé, héndilla 1000 fathi zodi aiyér hén hoóde óile, 1000 fathi zodi mehénnot gorér hén hoóde óile, loiya zodi no lor hén hoóde óile, dec ola dec no lor, gór ola górot no zaitó sar hén hoóde óile, ziín gór ola háñcot tái zaitó sar, dec ola ar zonor decor mazé zodi gulam boni tái zaitó sar hén hoóde óile, ze duún mehénnot gorí aibó aiyók, ze duún mehénnot goríbo gorók, híyanor mazé kamiyabi no óibo. Kiyólla dahá zadde dec bidecor mazé bekkúne Arkanolla activist só, Arkanolla ham gorér, maulana só, Arkanolla ham gorér, mastor só, Arkanolla ham gorér, leader buli hoó, Arkanolla ham gorér, public buli hoó, Arkan, Arkan, Arkan hoó. Te zodi añára bekkúne zodi Hindur fua loi, Musolmanor fua loi, aré hoó fara ehón, héndilla zodi ehón hoóde óile, abar Hindur fua de Musolmanor fua hoó fara ehón hoóde óile, Hindur fua loi Musolmanor fua loi bóle hoó fara, hoóde Allah toriba boro ne moriba boro sai. Te Hindur fuare Allaye far garaibo de, Musolmanor fuare Allaye far garaibo de. Hé no ni? Te Hindur fuare de Musolmanor fuaye hoóde age tui za, age tui za. Te Hindur fuaye ekinor sáte Bogwan basai cón hoiye, te Bogwane basai faribo ne Allaye basaibo de. Te íte ekinor sáte giyé Allaye de ítarare far garai diye, kiyá imtihan, Musolmanor fuar imtihan sáat dile. Te Musolmanor fua hoó turibar somot hoóde Allah basais. Mazóttu zaiyaré hoóde Bogwan dór falla, Bogwan basais. En zotor mazé hoiye tollor gori fori giyé. Hé no ni? Te añára ói zodi dec bidecor mazé Hindur fua de Musolmanor fua óiye hoó fara ehón gori aré, bekkúne Arkanolla ham gorér hén hoór. Te ze ziyót asé yór mazé, zaré te zat zomirottú te ijazot giya faiba, juab faiba. Ze ziyót asé híyanor mazé tái zaibolla zodi báfor hén hoóde óile Arkanor zobinor azazi Allaye dibo né, zobin híyan Allaye añáráre diye de, híyan añárar zobin. Hon hálotor mazé félai aiccé, hon hálotor mazé Arkanor zobinottú oinno decor háñcot mazé faraiyé, hon hálotot asé, hon hálotot félai aiccé, híyanolla hondilla mehénnot gorá foribó, híyan añára zodi nizoré niye dúka dilam hoóde óile Allaré honikka dúka di no fari, no ni? Hé hísabe añára zodi oinno decor mazé bekkún tái zaito sair hoóde óile decolla, decor mazé di faraito sair de hare, guaindilla dóra, guaindilla guañta asé. Te hé hísabe, bekkúne zodi eklasor sáte zobin yián añár Allaye añáre diye de. Añí honó ekkán golotir sáte yá no buzí, yá decor kodor no buzíyaré, yá añí mojburir hálotor mazé dec yián tiyag goijjí. Ehón añára dec bidecor mazé tákiyaré buzí farir de obostár mazé, ehón añáttu dec yián hámaha laibo, añálla laibo, añár fuain laibo, añár nosolla laibo. Dec hoóde híyan uggúa insánor pehcán. Neçi hoóde híyan uggúa insánor pehcán, hámaha táka foré. Te añára zedún koum dec bidecor mazé asé, honíkkar ekkán pehcán nai, uggúa koum hísabe yá hoto dhilla foriso diyaré, ekkán foriso diyaré sola foré, mogor háñcco. Te zodi Arkanor zobin ziyán Allaye añáráre diye, híyanor girós boni añára tái fari hén hoóde óile añárar ekkán pehcán asé endilla. Te hotá hoitó saidde mor bái, zedukkún añára dec bidecor mazé así, añára hon hálotot así, hon hálotor mazé ham gorá foribó, híyan bekkúne hoi fare. Te zodi na, mui ar zan decor mazé tái zaim de, te Arkan loi dim, te hála loi diya forer, ghotona niya. Te uán hoitó saidde ziín Arkanor zobinor mazé self defense goredde fuain asé. Rohingyar fuain, gairi tola fuain. Arkanor zobinor mazé bout bosór baade lari dóijja ziín añára fuain dekír, fuain hín toiyar gorí dibálla, thim hín toiyar gorí dibálla, kessú murubbi ókkol kurbani óiye, ze ziyánot tákiba táko, social media hálot loiyaré bekkúne hoi faro de kurbani óiye. Zetará kurbani óiye, hítarar moksód ki accíl de, céraf bana Rohingya koum háñcottí alok óiyaré Arkanor zobinor mazé zouk, Rohingya nosol ekkán hók loiyaré, cánti loi, kamiyabi loiyaré zindigi gorí farok. Yiánor moksóde hítara nizor foribar kurbani diyé, yahá tok foribar uddá tobo óigiyoi. Héndilla no de? Foribar uddá tobo óigiyoi, hotouwa family tobo óigiyoi, hotouwa endilla cúkkor hálotor mazé zindigi gorí faredde héndilla murubbi ókkol. Añárar amire muhtaram. Moksód ki? Kamiyabi zindigi yiánore tobahi gorí kurbani di félaiyaré, bou, fuain, maa, baf, beri, fuain, bekkún, gór, bari, bekkún kurbani di Rohingyar cántilla buli hoiyaré, Rohingya koumor kamiyabilla buli hoi, Rohingya koumor zobinolla buli hoiyaré, híba dec bidecor mazé, ziyán bidecor kamiyabi asé, híyanore cúri di. Fuaindor kamiyabi, cánti kamiyabi, ín bekkún cúri diyaré Arkanor zobin dóijja ehón híba, hon hálotot Rohingya koumolla buli arekkán zagar mazé ziyánor mazé asé. Híbar sáñti ziín accíl, hítara yó becbák manúic ódode koumolla kurbani óiyaré ziyánor mazé asé, bifotor mazé asé. Allaye hítara bekkúnore hefazot gorouk. Allaye zetará Arkanor zobinolla kurbani diyé, Allaye hítarar kurbanire kamiyab gorouk, hítarar moksódore kamiyab gorouk, Allaye hítarare Rohingya koumor muúntu aniyaré douk. Ehón hotá hoitó saidde, kurbani donor mazé hámaká ekkán faida táa foré. Faida táa foré. Faida hoilé, ya, baikká tuáñ hoitó saidde age. Ziín Bangladecor zobinor mazé hás goríyaré Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé ham gorér, hítarar nam loiyaré Bangladecor zobinor mazé hodún manúic asé. Hók hotá buzí baade gail diya hoilé diyo, juab diya hoilé diba. Rohingya koumor ziín nojuwan ókkol asé, ítara Arkanor zobinor mazé jan loiyaré kélar. Ze honó hálotor mazé, ze honó thaimor mazé Mog dhahat zalem asé de, ítarar loi maramari gorí. Hítarar nam diyaré Bangladecor zobinor mazé hodún manúic asé. Yahá tok hítarar hálot bekkúne hoi faro kiya, Bangladecor zobinot hítara hon hálotor mazé ki gorédde, hon obostár mazé hítara nam estemal gorédde, hítara uitarare Arkanor zobinor mazé yar mazé félai aiyé, ítara monmani goríyaré nam bisiyaré hodún manúic Rohingya koume, Rohingya koum kiyólla Rohingya koumottú nam bisiyaré adot, nam bisiyaré soler. Yahá tok dhoóñr manúic besa sidda goré de, dhoóñr manúic. Talac gorí sóore hoódde óile Bangladecor zobinor mazé, hijrotor zobin hoódde híyanor mazé, Bormar mazé ziín dhoóñr dhoóñr tabbe asé, tabber fuainde pawar estemal gorí rakón. Hár nam diyaré, ARSA r nam estemal goríyaré. Ziín kemor mazé asé, hér bútore yó ódode ki hár nam di, ARSA r nam estemal goríyaré. ARSA hoódde íba Arkanor zobinor mazé jan loi mal loiyaré kélar, ere tabber fuain asé de hítara ódode ARSA r nam di, ARSA loiyaré héndilla ham gorédde hodún manúic asé de hítarar forisoy diyaré, hítarar pawar loi, hítarar loi ódode tabber sistem zibá Bormar mazé, zibá Rohingya koumor zobin háli gorí félaiye, torika zibá loiyaré, híba ódode Bangladecor zobinor mazé kéla híba ódode soler. Hoilé mottor guccá uçíbo no bekkúnottú. Zetará buzé ítarattú guccá no uçíbo, zetará no buzé ítarattú guccá uçíbo, héndilla. Híba ki? Híba añára Rohingya koum. Añára Rohingya koumottú gulami fíthi giyé. Añára Rohingya koumottún ador muhábbot ziyán Arkanor zobinor ador muhábbot asé, híyan mucá óriya homi giyé. Híyan ebbe uçí giyé hoilé de manasa. Gulami mukammal bábe fíthi giyé. Íba hone goijjé? Borma zalem hókumote goijjé, yá baade zalem Moge goijjé, hás gorí Arkanor mazé zalem Mog asé de hítara goijjé. Tó ziín Bormar mazé tabbe asé hítara, tabber fuain asé ítara, Bangladecor mazé ze sistem íba salu asé. Bangladecor mazé zodi ziyán Islami torika ziyán asé, Rohingya koumor nojuwan asé de hítara, nojuwanor murobbi accíl de zetará kurbani ítara. Ítara ekkán Islami sifot loiyaré, Allar nobir torika loiyaré ekkán ham toiyari goijjé, ziyán Allar nobiye goijjé, híyan toiyari goijjé, ziyán sáhaba keram ókkole goijjé, héndilla ekkán mani hók hári no félaile híyanor mazé sacrifice gora foré, jihad gora foré, hé hísabe ítara Arkanor zobinor mazé laimmé. Arkanor zobinor mazé ham goré. Tarár nam estemal goríyaré zodi, hítarar supporter boni, hítarar nam estemal goríyaré zodi, híjorotor zobinor mazé añára híjorot goijjí, hén hoiyaré, eçé hoótte óile zindabad, ARSA zindabad, oçé hoótte óile ARSAr guijja mara. Toi zodi híba gorér hén hoódde óile bekkúnottú behétor. Duniyar mazé gobáiyo, sákkiyo, héndilla honó ekkán proman no táker hén hoódde óile dui hanor dui firistaye dekér, Allaye dekér. Allaye kamiyabi di faribó de hone? Allaye. Cánti di faribó de hone? Allaye. Woton di faribó de hone? Allaye. Woton dil de hone? Allaye. Híyanore añára nakodor goríyaré félaiyaré dáicci de hone? Añára. Híyanor imtihanor mazé fáisala goríbo de hone? Allaye. Toi iín bekkún Allaye dekér. ARSAr fuain Arkanor zobinor mazé fight gorédde héndilla zodi aró 1000 party zodi aiyér fight gorér hén hoódde óile, Allaye zodi híyanot koume zibá hálot soler híba zodi bodoli no aiyér hén hoódde óile, Allaye zar, ze koumor hálot hé koume zodi no bodole, zar hálot te no bodole hén hoódde óile, Allaye bodoli no dibo hén hoódde ulama keram ókkole. Héndilla zodi zar hálot te no bodole hén hoódde óile refugee mazé Tabbir fuainde dhoóñr maincór ham loiyaré zodi power estemal gorér hén hoódde óile, refugee mazé tabbir system híba ódode asé de hén hoódde óile, refugee mazé Kiristanor power ó soler, Rohingyar fuaindóttu hén hoódde óile, refugee mazé Mog bagir dalal ó asé de hén hoódde óile, refugee mazé dehec ódode borabor zodi borabor soler hén hoódde óile, refugee mazé maiyafuaindór maa baforé zulum goríyaré zodi héndilla maiyafua híbar baf mare ekkuare tobahi gorí, ziyata zogora diyaré, buta dole zogora diya hon goríyaré zindigi gorér hén hoódde óile, toi Allaye híjorotor zobinor mazé híjorotor sifot yían zodi no aner, nize bade mehénnot gorí hén hoódde óile Allaye híyan mazé kamiyab dibo né no dibo to? Bangladecor zobinor mazé ziín ehón doya, biya der, zer fuain biya der hén hoódde óile, saito zade hédi sol dagara diya forer, kura dagara diya forer, kura durus diya forer, solor durus diya forer, solor salen diya forer, kura salen diya forer, gorur salen diya forer. Te hín zodi system híba zodi asé hén hoódde óile, tabbir fuainde bisar gorér hén hoódde óile, Bormar mazé zen kura diyaré bisar goijjé, hodudi bisar goijjé, najjol di bisar goijjé, héndilla tabbir fuainde bisar gorér hén hoódde óile, uggúa zodi 70,000 tikka mamala bisaror mazé zodi 50-60,000 tiya zodi utatte háfelar hén hoódde óile, toi Allaye híyanor mazé kamiyabi honó aní dibo né? Báfi só na, no dibo to. Tótolla hoitó saidde, ziyán hók añáttu lager, ziyán hók Allaye dibo, añí zodi Allah razi ó fán gorí no solir hén hoódde óile, Allaye añáre kamiyabi de hón gorí añí zodi no solir hén hoódde óile, Arkan Rohingya Salvation Armyr fíçore tuli dir hén hoódde óile, hítarare zodi hón gorí añára zodi sai tákir hén hoódde óile, Bangladecor zobinor mazé 2-4-5 lak nojuwan ókkol zodi dec bidecor mazé zodi kessú dóiya, kessú bol kéloiya, kessú git goiya, kessú gan goiya, kessú karate kéloiya, kessú boxer kéloiya, kessú TikTok banoiya, kessú mani héndilla YouTube or link banoiya, hé halotor mazé zodi soler hén hoódde óile, toi híjorotor sifot yían zodi no táker hén hoódde óile Allaye kamiyabi dibo né añárare? Honó no dibo to. Honó no dibo. Tótolla hoitó saidde, mor báiyain, Arkanor zobinor ham gorír bekkúne hén hoór hén hoódde óile ziyót asé yót. Power estemal baade, tabbir ziyán ekkán Moge edde Bormaye miliyaré añárar bútore ziyán ekkán giya gólai diye, biyaram gólai diye, híyan edde ziyót asé yót. Social media mazé saileyó, mui inor boro, mui inor ei sinom, mui inor power, mottú endilla power asé de, mui e power de, mui e teamor boro de, mui e tanzimor boro de, mottú endilla de, Adom pujari asé, power estemal gorí asé. Dec bidecor social mediat, in bekkún asé. Bangladecor zobinor mazé ekbar direct Borma system. Bormar mazé tabbir power loiyaré maincóre zulum goijjé, hín óde Bangladecor zobinor mazé hín asé. Te hín táker hén hoódde óile kamiyabi de yá hone, yían duniyai hár? Allar. Akérat hár? Allar. Insán ín banaiyar duniyat di félai de hone? Allaye. Te cánti dibo hár átot? Allar átot. Kamiyabi hár átot? Allar átot. Te Allar razi gorí farir hén hoódde óile faiyum añára. Zodi Allar razi gorí no farir hén hoódde óile kiyólla faiyum? 1000 Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún Arkanor zobinor mazé self defense gorédde fuain asé, héndilla, hítarar héndilla 1000 team zodi dec bidecottú zodi power asé, decottú lamai de Rohingyar mafator mazé hén hoódde óile kamiyabi Allaye no der hén hoódde óile añára faiyum né? No faiyum to. Te asóle zar hálotore tattú homse hom bodola foribó. Kessú óile moton añára age añdá accílam. Ehón to homse hom kessú fot dekír. Kessú fot dekír, duniyai dekír de né. Añára Ruáingga koumoré sáit goríbo en hoódde óile hákikot hotá hoódde hákikot. Ruáingga koume dec félai diyé de kiyólla? Dec félai dibar héndilla ki? Híjorot goittó hoóide toiyari óibolla. Dec yián aññí hórai no farir, bol loi hórai no farir. Hé halotor mazé añáre zulum gorér, maa boinain, maiyafuain, bura manúic, biyarma manúic, híinolla zulum or. Hé hísabe hítarare ekkán zagar mazé sáit gorí eri baade nojuwan ziín asé híin toiyari óiyarim hók híanolla, zobin híanolla mukabela goríbolla híjorot héndilla hén hoiyé de fúinni de añára. Ehón zodi Arkanor zobinor mazé ziín ehón uddúa 2016 baade, 17 baade, endilla zulum, yar age decótti dá fore de héndilla zulum óiye de, ehón duniyar hálot dekí de hísabe no. Ziín Arkanor zobinor mazé 2012, 2012 agottú 91, 93, ziín maramari óiye. Ziín zendilla hálot ókkol óiye, héndilla hálot India, Kacmirot, ere ure fottí dino dec félai der né? No der. Kiyá hítattú dec kimot, añáttu dec kimot no. Hotólla aññí dec félai di faijjum. Ebo bidecót asé de. Hítarattún dec kimot, hítara meçir kimot buzé, hítara hókkor kimot buzé, hítara zobinor kodor buzé. Hé hísabe hítara maramari óileyo, 10 zon morok, fañs zon morok, mukabela gorok, zeddúr fare héddúr, Allaré bisar der, yá nize mukabela gorer, yá nize toiyari gorer, dec félaiyaré no zagói. No zagói hotólla hítara dec ola boniyaré tái faijje. Ebbere YouTube, Facebook agagura dekó to. Hár zagar mazé maramari híyanor. Ziín kaferor pawar asé, kaferor asé, homota asé, híyanor mazé musolman asé né, hámaha mair der híyan or. Dec félai der, cúri der né, no der. Añára Rohingya koume, ataiyaré sóna, Rohingya koumoré 71 rifuzi. 71 rifuzi óiye hoódde híbar mazé ki goríbo hoóide, sáit goríbo. Tuáñrare añára sáit goijjum Bangali né Borma ói. Bormar né Bangladecor tuáñrare sáit goijjum. Héen hoiyé motor, ó bazi, sáit goríbo bóle, héen hoiyaré dáiye goi. Dáiye mani, dónor mani ki óilde? Bangala tuáñra hé decótta no diyan sabut óiye de. Héen mani, híya baade hér zaiyaré Bangladecor mazé kessú zaiyaré gucá tucá óiba. Bangladecor mazé zaiyaré dhail, tel, dud, hín tin faiyé bóle. Hé hísabe 91, 92, ki óiye, kessú dudor fóçor mazé lla daicce, kessú ódode sáit gorer buli hoi daicce, kessú ite kela zargoi huniye daicce, ite daicce. Ki hone dec olaiye, Arkainna kuwalaidde añára híniya. Añára Arkainna kuwalaidde híne. Héddur mazé daicce, daiyaré 2 lak, 2.5 lak, 2, 3, 4 lak aigiyé goi, iyaré 1 lakottú bec Bangladecor mazé aigiyé. Decor mazé asé né? Decor kimot asé né? Nai. Híya baade añára Rohingya koum 1942or bazar didi, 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 moulovi zargoi, mastor zargoi, zamai zargoi, baade zargoi. Zetará híya mazé asé, hér bútore ziba salak kuwalar, íte bóle tabbe. E halot. Tuñí bekkún Allaye deikké de mani añárar halot, tuñí bekkún Allaye deikké de mani. Allaye deikké to. 2016 maramari óiye Arkanor zobinor mazé self defense gorí uiththé, hé hísabe híba loiyaré kiyólla uiththé de. Ibá añára lamba thaim dec félaiyaré zargoi zulum gorér, hé hísabe añárar hók loi soli no farer, hé hísabe Rohingyar fuain hodé uiththé, híbare mozbut no gorí, híbare tobahi goríbolla fisali lamat táki. Hótara aiccé. Ek bosór mehénnot goijjé híyanot, hótara aiccé. Am zulum gorí félaiye, jenosaid goijjé, Bormar mazé alem hók ókkole Mog loiyaré, hás gorí Moge goijjé. Amir Muhtaram Abu Ammar Jununiye hoódde no zaiyó, añáráre hozon mari faribó, 50 zon, 100 zon, 500 mari faribó de né. Lekin añára Rohingya koum de basiyum. Hé hísabe añára dec félaiyaré no zaiyum, ó bazi ókkol no zaiyum, kiyólla bator dala asé de. Fare daicce. Daicce kiyólla añára maa boinaindor izzot basai no fari, héen hoór, boinaindor bolotkar gorer, héen hoór. Héen hoór, héen hoór aigiyé goi. Ai baade, mashallah, TikTokot, Facebookot, nattot, bol kélat, bidec zat. Héen hoór, ek ek zon ek ek halotor mazé fori giyé goi. Ar kessú ziín nosoli tabbir fuain asé Arkanor zobinor. Hítara ki goijjé ódode, sistem Arkanor híba banai, ódode tabbe gorer, bisar gorer, kura loi bisar gorer, thiañ loi bisar gorer, ARSAr nam estemal gorer, hé halotor mazé. Ar zibá Bormar mazé gorib maincór forezgar maiyafuain, gorib maincór akhlak wala maiyafuain, gorib maincór fordanocin maiyafuain, Arkanot ziín biya di no fare, Tuangor maincór botla, akhlaki, hala, añdá, gucá dóiyo. Tin, besa zar. Na? Ehón besa zaite zaite maiyafuar moórana, maiyafuar baforé moórana diyar beçi ham gorér, zena gorér, gorér. Ehón ya zura gatá óibar fuañre fuañre yó, kura gussó, goru gussó, rata kurar gussó, doli gorur gussó, sóolor gussó, híin diyaré zamailla, zamar fuañijjanolla, zamailla hána diya foré. Tuáñralla, añárálla Allah razi óibo niki? Tuáñra añára kamiyab faiyum niki? Arkanor zominor mazé zan dedde, ya fuain ziín asé, héndilla zodi 1000 thímo lamereng hoódde óile faiyum né? No faiyum to. Kiyólla? Allar nezamor mazé mozbut nái de. Yiántun ek bosór ódde amire muhtarom kurbani ói baade Bangladecór hál halot loiyaré Bangladecór zetór mazé Mog bagi ekka ekka sip der, zaga keliyar mikká, rasta keliyar mikká óiye. Nojuwan ókkol toiyari óibolla. Hér hár fara fara uggwá sistem banaiye. Kessú farattún manúic zar, ar kessú farattún híanoré blok gorí aijjé de asé. Kiyá? Mar pawar estemal gorí no de hotálla. Pawar estemal gorí no fare de hotálla. Wasta gorí tabber pawar loiyaré kessú blok gorí aijjé. Kessú híanor mazé soiya nái, kessú Bongal Kelar keptin boinné, eçá hottú Bongal Kelar keptin, eçá hottú zaiyaré ARSA, ziín ham goré hoódde héndilla hodún, ARSA nam besedde héndilla hodún maincólla át goijjé, gorí baade eçá hottú ARSA, eçá hottú Bongal Kelar filiyaror keptin, eçá hottú héndilla, eçá hottú héndilla, hé halotor mazé. Hé? Honó farattún 200 300 farattún, bicittú doccán farattún saf gorí mehénnot gorér, ar fara uin nam diyaré asé, hé? Nojuwanoré zaibo buli hoiyaré thaim di táke, zoiya nái. Zoiya no. Kiyá? Ítattú Bongal Kelar diyan, ítattú biznesor diyan, ítattú mar bolotkari fora giyói, ítattú boinor bolotkari fora giyói, ítattú decór muhábbot fora giyói goi, ítattú háñcor muhábbot fora giyói goi, ítattú begairoti, buzdili, bekkún noze fite giyói goi. Nam diye ki? Hijrot. Ham gorér ki? Jahiliyot. Alhamdulillah. Te ere Allah razi óibo niki? No óibo to. Arkanor mazé ziíne mehénnot gorédde nojuwan ókkol asé, onora bidiyo dekór, Id milon Arkanor zobinor mazé manar. Te hítara zodi bosóra bosór mehénnot gorér en hoódde óile, tuáñra zodi añára sáñt no dir en hoódde óile, tuáñra zodi tarár fiçor uore zodi hosúri bazai dibálla buli hoiyaré céttu ór en hoódde óile, Allaye tuáñra añáráre kamiyabi dibo né? No dibo to. No dibo. Hijrotor zobinor mazé zodi jahiliyot táker, jahiliyot táker en hoódde óile, kamiyabi honódin no dibo. Hijrotor zobinor mazé hijrotor sifot táka foribo. Allar nobiye hijrot goijjé de ki Allah hijrot baade toiyari kengori goijjé de. Híba zodi no táker en hoódde óile, kamiyabi honódin no dibo. Hélla mane. Tolla hotá hoiyé, age zará tate sinon, zará tate sinon en hoódde óile añí zulumor bazai diyaré aiccí. Zulum óiye Allah. Te hé hoódde óile hon halot yián ekka gorí nizor niyoti sina foribo to. Acá gorí naraz taraz no óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Age zará tate sinon. Añí hijrot óiye de ki Allah, hijrotor hakikot ki? Añí zobin ziyánor mazé aiccí, híyan zobin añár né naki no? Híyanor mazé añáttu hon halot goille, hon halot gorí solile añáre ador muhábbot goríbo de. Híyanor mazé añáre ham goitté dibo de. Híyanor mazé añáre toiyari goitté dibo de. Sifot honnúa táa foribo, Allar nobir íba táa foribo né naki no, táa no foribo, íba no táile farim né? No farim. Tolla, age nizor niyoti sinon, hosúri nizor niyoti sina foribo. Zodi nizor hosúri nizottú no dekír, no sinir en hoódde óile, arek zonor hosúri di faida nái. Bangladecór zobinor mazé mastor, Daktor Yunus, Tarek Rahman, Hasina, kissú no goríbo, honikka. Duwa zargwá tattú mozbut zodi no gorér en hoódde óile, honokkiyóre honikka kissú gorí no deiyó, no dibo. Duwa zodi mozbut óiye en hoódde óile, Tarek Rahman ó gorí dibo, Hasina yó gorí dibo, Daktor Yunus ó gorí dibo, kiyá? Age gairot, Allar hókum mozin, Allar nobir torika mozin, nizor self defense goríballa, nizor duwa nize mozbut goijjé en hoódde óile, rasta bair gorí dibo de Allaye. Duniya yián Allar, bonda yián Allaye di félai de duniyait, héndilla. Nattar dolor mazé táile, arek zonor háñcor mazé kutta moni táito sór en hoódde óile, kuttar sifot loiyaré solir en hoódde óile, te hé hísabe Allaye kuttar sifot loi solile insanor faida dibo né? No dibo to. Zalemor sifot loi solor en hoódde óile mozlumolla ziyán raham asé yián duniyait dibo né? Allaye raham yián duniyar muúntu sabut gorí dibo né? No dibo. Tóile age zaré te sino, Bangladecór zobinor mazé tabbór fuaindór pawar soler ehón. Bangladecór zobinor mazé Bormar sistem zibá asé, híba borabor asé. Bormar mazé bicí ottasar óiye de hotálla Allaye zobin híyan sáf gorí felibálla óit fare híjrot goráiye de. Zodi Bormar ottasari hín zodi híjrotor zobinor mazé ór héen hoódde óile háir asé né? Háir de nái falla. Te hotálla zaré te sinan nan bicí behétor.